ni Jesus. Suruten da. Tinanawan da dagus kagiti ket da ket simurot da ken kuana. Itidan ao Galilea. Manggan tunggal bial na City Oras tira 7 hanggang alas 8 itirabi. Dito yung istasyon tayo DCWT 540 Radyo Totoo. Itinan ao Galilea. Hello, good evening. Naimbag nga rabig. Kada kayo amin kakabsat mi nga dumdum nga giti dating programa, mang sumusubaybay ti dating programa. Napauluan ni ti Danao ti Galilea. Nadanon man dating aldaw ti Biyernes, nagkakadwa tayo alas 7 hanggang alas 8 ti rabi. Kadwa tayo ti Master Control ni Sir Mark Mulag. Kasama ti local transmitter site ni Sir Michael Luklok. Kadwa tayo matiti diti booth ni Father Ariel Degan ken ni Brother Rene Makayan ken tuy pagayam yo Father Raymond. Kat in kaming ordugyan daytoy baba na iti maysa nga kanta. Alright, thank you very much Father Ariel ken Brother Rene dita napintas na kanta napauluan iti Prayer of Saint Francis. Ikat Saint Francis of Assisi. Daiso iti mabigbig-big na patron especially dagiti
mangipatpatag iti environment tayo. So, manan, kahit nga kablawan da kayo nga dumdumgag iti dating programa, iti dating oras, mangmangan kayo man, ano man tiya raramidin nyo, kat danggayan da kami, nga iti dating discussion, iti may panggap iti panagbiag, iti may nga sumursurot kini Apo Yesu Kristo. Kat, Father Ariel, ang mapag nga kumablaw ka? Naimbag nga rabii kada kayo amin kakabsat, ket tapay kumata kanawin kayo nga kakaradgad, in kapanagdengag iti programa tayo, iti danaw iti Galilea. Okay, thank you, Brother Rene. Naimbag nga rabii kada tayo amin kakabsat nga dumdumgag iti daytoy nga programa yung kastamat dagiti agbibuya iti live on Facebook. So sapay kuma niya po Diyos timang katadwa kada kayo, timang tartarabay kada kayo nga kanayon. Okay. Thank you. Ket when kablawan tayo man dagiti amin nga papadi iti Diocese of Baguio nga idadawalwan ni Apo Bishop Victor Bendico. Good evening po sa inyong lahat ng kaparian ng Diocese ng Baguio at sa mga lahat ng mga seminarista. Good evening. Kastamat kadagiti amin nga religious sisters, religious brothers, ti nga subsubaybay na imbag nga oras kada kayo min kabsat kastamat dagiti aday ti papagayam tayo iti balasyo ti tao. Good evening. Kuno good morning no man ti oras na imbag nga oras kada kayo kakabsat. Father Ariel, ano di topic tayo di last? Recap ka pa lang, Father Ariel. Tungtungan tayo di nauling panagkakadwa tayo, ket dagito the family, iti pamilya, iti parish, kan dagiti communities. Tama dito consecrated life, kan laity, nga kasapulan iti formasyon, iti may isang nga seminarista, iti seminaryo. So nga nakita tayo iti iti pagkasapulan tayo kadagito nga agents, iti formation, iti matlaang panakatanor, iti panakaporma, iti may isang seminarista. Iti pamilya, kasapulan na, iti parish, kasapulan na, kandagiti do mga komunidad nga tumultulong kinkuana. Kasapulan namot dagiti ko na tayo nga presence, iti laity, dagiti babae, kasi kuma iti seminaryo, tapos namot lang makatulong iti panakaporma na kas disipulo ni Apo Diyos. Okay, salamat Father Ariel. Tapos sakbay nga nagsisina tayo idi. Ket malagip ko nga nagtutungtungan tayo di about ita kadigi subjects no nya ti adadalan da idi o nagdiseminaryo. Ket inuna tayo di ay subjects iti propedeutic year kuno orientation di St. Francis Seminary niya. So the Catechism of the Catholic Church, about the basic iti pamati, the introduction to sacred scriptures, to the Bible. At dagiti iti nagtulungtungan tayo. Katata, iti subjects nga maalala tayo iti discipleship stage niya. Iti college. So, Father Ariel, sikat iti nagapu iti. So nga sikat timang discuss iti, Father. Okay, so malpas di ko na ito yung propedeutic stage iso jay panagyan dagiti seminarista iti may sangatawon ijay St. Francis ket ada iti evaluation da. Ket no ti evaluation da kat recommended da nga pan iti discipleship stage ket mabalinda nga mapan ijay college. Iso di ko na ito yung discipleship stage nga ada ijay San Pablo Major Seminary. Ket ijay San Pablo Seminary kaya di kinarita ket college ket iti degree nga ma-offer ijay ket Bachelor of Arts in Philosophy. Isu nga iti specialization dagiti seminarista nga eskwela ijay ket isu di kun kunata yung philosophy. Anya ba iti philosophy? Well, ada di joke nga kunana dakano iti may isang t-shirt idi nga da iti nakasurat nga joke na kunana no kano ijay accountancy
where the mathematicians are. Nya pa criminology, where the bodybuilders are. Tapos ko na philosophy, where the brains are. So kano ti ayan dagiti brains. But anyway, joke lang di ay. Iti philosophy nga advice ko at iti etymology na iti nagapuan na duwa nga Greek words nga philos ken sophia. Kahit nga sabon iti philos ket love ken sophia ket wisdom. Isong iti philosophy, love of wisdom. Ket kasapulan tayo una dito philosophy kakabsat iti formasyon ti maysa nga seminarista. Apay ngamin iti philosophy nagpaisuket iturong na di maysa nga tao tapno agpanunot iti nasayaat. Kasi kitaan tayo kakabsat tata halos gapo siguro iti pandemic ket nagarudag iti kakabsat tayo nga saan nga agpanpanunot iti nasayaat niya. Apay nga nakunak diay. Ngamin nagraira lang jay for example, ada ito, ijay Facebook. Nagraira lang jay ko na ito yung phrase nga, as a friend. Amin mo tangkat, nagsipost iti, as a friend. Tara sa Baguio, as a friend. Anya nga kano diay. In-post na diay nga saan nga mo iti, saan nga mo iti background na. Kut no sikakot nagpadal ka iti philosophy, well, shout out ka dagiti papadi kang seminarista nga nag-post iti as a friend. Boto-boto sa langit, ang matamaan, mabukulan. So kas jay, no, agpanpanunot ka nga ada iti background mo iti philosophy kuma, saan mo ko na nga basta nga ipos di ay. Panunuto mo't pay So kas jay kuma iti iso nga ni Father Sherwin nga iso iti Dean of Studies ijay San Pablo Seminary, tunakat ada iti doctorate na iti philosophy kat may sadya advocacy na kuna na mabalin kumakat ijay pala ang elementary maisuron iti philosophy. Agpagsupi man di ay. Tapno maisuro dagiti ubing panunot iti nasayaat kan iti kuna tayo nga logical. Tapno saan nga basta monkey sikat monkey do nga kunada nga nakitam lang ko i-share mo no nakitam lang ko i-post mo nangagmukot i-post mo kasi kuma kasi mo't lang iti pa nag-eskwela dagiti seminarista masurwan da nga agpanunot nga nasayaat di ko na tayo nga correct thinking tapno iti panakaisuro da nga agpanunot nga nasayaat ket makita da nga suruton dagiti nakasasayaat nga galad ni Kristo. So kasi siguro itikas na basit mat nga pa ng ulog ko ito dito panagbasa tayo iti philosophy although kunada gamin iti philosophy gamin kasapulan dayta tapno makasarok iti theology ngam saan actually kat saan la ang dagiti agistula iti kinapari iti kasapulan iti philosophy amin tayo kumakat maituruan iti philosophy tapno mayat iti panagpanunod tayo. Okay, thank you Father Ariel di nga panangilawlawag mo. Study ko na damat lang before ka nga ag-theology tapno mas maawatam ka nutit theology kat masapul nga ag-philosophy niya. So damagan tema ni Brother Rene no anya ti favorite subject na idi ko idi college idi philosophy niya no may share naman. Hindi patak sa mata di philosophy. Pati theology. So nagpasupi man ba ni Apo Ariel nga adu ti purpose nga jay panag-eskwela iti philosophy. May sa eject jay by studying philosophy that we could understand ourselves better or we can understand others, our fellow men, and also we could understand maawatan tayo ti ito nga lubo nga pagyanan tayo kan anya ba iti role tayo kung huli makita tayo iti purpose tayo and also nga kunan niya po real katay na tumulong nga mang muli iti panunot tayo kan mang kuna tayo nga agbalin tayo nga critical thinker iti dumaduma nga banag tarkarutata nga iti lubong kat ipagpag na iti media to really think critically on the things that are nga maipupos iti social media tarkaro iti di pa nag-anad tayo iti kuna tayo nga fake news kan kastamat kadag iti nya bati advice so kan anya ti haan so ito kat philosophy kat very helpful iti seminarista nga mangkita iti lubong na kan iti baginang plan. Siguro ti may bagak nga favorite favorite subject ko iti kat jay philosophy man. Si teacher may iti kat ni Apo Sheng. Tulo ka na Apo Sheng. Philosophy of man. Okay. Pinag-reflect na kami ti Tagalog nga philosophy of man. So siguro ti makuha ki kat it speaks about the nature of man. Kung ano ba iti purpose na kan ti malagit ko lang ako
about ni Marcel Gabriel about nga diay may panggap iti namnama nga agpaisok ano nga namnama ket no naawan ang kanti namnama man agnamnam na kalata. So kasi so sapay ko mat dahil nga ko kat lang ti diay nga inadal ko kat mang papig sa iti namnamak no awan man tinamnamak kat adalag ta tinamnamak nga amo. So kasi ako matata nga pandemya ket maadan tayo lata tinamnama karkara iti no man ada ti rigat yang kastingap rigat ti biag ket adala ta itinamnama kada tayo nga dumtang to ti mayat nga tempo. Thank you. Alright, thank you Brother Rene. Father Ariel, pasada na lagi mga favorite subject mo idi philosophy days mo idi discipleship stage. Sakbay nga sang batak dito nga sulod-sud Father Raymond. Kaya't kuman nga i-shout out dagitoy taga Bukas Sagpat iti Bukas Gimong ti nag-message ket ni manang Tesi Abawa. Nagbasit ti man dito nga gimong ijay kibungan nga masadang baaktiban. So pa iti nagagat nga mapang tumulong ijay parish. So shout out kinyayamin dito nga gimong iti kibungan nang naroon na iti Bukas Sagpat. Naimbag nga rabi kada kami dita bukas Sagpat. Siya ket may bagak iti bagik nga haan ko unay nga medyo basit iti interest ko iti philosophy actually iti nag-eskwela iti San Pablo Seminary. Hindi adakon iti third year kan fourth year iti nga na-amiris ko nga met gayam iti philosophy. So iti kasama lagid ko nga favorite nga subject ko iti philosophy ket isu diay theodicy. Ino diay philosophy of God, study of God, the philosophical study of God. Ket iti hangko nga malipatan nga hangko nga malipatan nga philosopher ijay ket isu ni John Hick. Nga ni John Hick kunana ada jay philosophy ng soul making philosophy kunana nga iti ni Apo Dios kano ket ipalubos na nga agrigat ti tao saan gapu ta binaybay-an na ngam tapno di tao ket agbalin pay nga mas natigpigsa agbalin pay nga mas natibker isu na iti pamati na isod gapu na nga dagiti panubok nga mapaspasaran iti tao ket dagita actually ket mangpapigsa iti tao tapno kumamang pay isu na kan ni Apo Dios. Isu nga di ko nato yung soul making theodicy. Ket hanlaan nga di actually hanlaan theodicy iti favorite ko. Kaya kumutlaang di ko nato yung medieval philosophy. No kitahan tayo magpusok kakabsat sino ba dagiti medieval philosophers tayo. Halos dagiti saints mat iti simbaan. Kasla kuma ni St. Thomas Aquinas. Hanlaan isu nga theologian ket isu na pay ket philosopher. Isu nga ada jay famous nga saying na kunana, grace builds on nature. Kunana, jay grasya ni Apo Dios ket agbunga dayta iti katatao ti maysa nga tao kahit nga sawan o reno anyati kinasya sino tayo ket no laki dita itulok tayo ni Apo Dios nga agunay iti panagbiag tayo ket jay grasya na agbunga. Isungahan nga kasapulan nga nalaing tayo amin nga agkantas sakbay nga agbalin tayo nga choir nagpapatid tayo matkit di nga makisali iti choir ket anyangay agtrabaho data iti grasya ni Apo Dios lakas day saan nga kasapulan nga nalaing tayo amin sa tayo sumurok iti seminaryo kaan no laki dita agtrabaho ni ti grasya ni Apo Dios kanya tayo o reno saan nga datayo ti kalalaingan mabalin lata no laki dita tulok tayo ni Apo Dios nga agtrabaho iti grasya na ida tayo. May sapay nga medieval philosopher ket iso ni St. Augustine. Ket dadjay kunana nga iti presensya kano iti kinadakas we know the presence of evil actually ket kunana privatio boni. Anya ba iti privatio boni? Di ko nato yung privation of good or the absence of good. Apay nga ada iti kinadakas gapo iti absence of good. Sino kunana why is there evil in this world? Because good men choose to do nothing. Isu nga no kaya tayo nga da iti kinasayaat, da tayo nga nasasayaat nga tao ket iliyon tayo kuma nga gramid iti kinasayaat. Nagano iti maisuro iti philosophy kakabsat. Pati pa iti practical nga abibiyag tayo
kat malabanan tayo dayta. Iso nga iti may isa nga philosopher kat saan iso na nga weirdo. So nga no makikita tayo for example ni Father Sherwin nga doctor iti philosophy, han iso na nga weirdo. Ngamkit di. Hello, Father Shane. Ngamkit di dagiti tao nga kuna tayo kat kayang-kaya da nga makita iti iti connection, iti practical nga biyag, iti kuna tayo nga philosophical nga bambanag. Kun ore pa dagiti daddo mga ex-seminarians nga teachers tayo nga doctors iti philosophy. So kaday nagado iti itulong iti philosophy kanya tayo. Isu nga dagiti agdangdangag dita nga agpaplano iti course nga alaan da, mabalin mo't nga ag-eskwela kayo iti philosophy. Kanla nga iti seminary ti pang upuran da iti ada pa iti daddo mga universities. Ket no kaya timot nga ag-eskwela iti seminaryo, well, welcome kayo. Nga ag-eskwela iti philosophy. Okay. Thank you, Jay, Father Ariel. Kat pag-ururayan tayo, iti idaton dagiti nga kanta. Kat kay teman nga kablawan, ano, i-shout out dagiti kabsat tayo nga sumugsuporta iti formation, iti seminarians niya. Jay, da manang Brenda Tiagul, thank you ijay ko duada kini Dr. Annabel nga bawang niya na nagipanday iti vitamin C kan PPE kan napay dagiti umay da ijay ko seminaryo. Thank you kadagi ijay nga at least inusar dagiti ubing tapno sandang agsakit. So nagapwak tuloy iti DOH car nga may suda piman ti instrumento tapno iti kasta kat maipan ijay seminaryo. So thank you very much kada kayo. Kastamat kada Ma'am Marion Galimba, dita Hillside, Barangay. Thank you very much. It is support for the seminary and the seminarians. Nakasagaran, Father Ariel, di ko? Okay. Dati si marunong nga kantaan tayo kakabsat kat napualwan iti kaibigan. Sino pang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko, kaibigan mo ako. Sa akin mo sabihin ang problema mo at magtiwala kang di ka mabibigo. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa at may karamay ka sa iyong pagturusan. Kapag nasaktan ka ay huwag kang susuko. Kahit may takot ka ay huwag kang magtago. Di ka nag-iisa, kasama mo ako. Tawagin mo lamang, di ka mabibigo. Kaibigan kita, kaibigan tuwina. Sino bang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko, kaibigan mo ako. Ngayong nalaman mo na may kasama ka, hindi kailan pa man mag-isa. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa at may karamay ka sa iyong pagturusan. Kaibigan kita, kaibigan tuwina. Sino
sa'yo, kundi ang katulad ko, kaibigan mo ako. Okay, thank you Jay nga kanta nga napauluan kaibigan. Kat thank you kadagiti kaibigan, dagiti friends nya nga sumugsuporta kanyami di seminaryo. Ita Divine Mercy Parish, da manang Josie, da manang Jing, manang King, da manang Puring kan da kayo amin dita Divine Mercy da manang Marging Apolon. Thank you iti support tayo iti seminary formation kan seminarians. Tamat iti na dumuduma nga parokya nga tumutulong iti panaka forma kan iti support for the seminarians in the seminary. So pagsubli tayo di pagtungtungtungan dito tay tapno for the sake nga makatulong matkadagiti ang dengdengag kan agbibuya noon niya iti maitulong iti philosophy no pay nga kasapulan niya. So para kanyak ket malagip ko nga ni Saint Thomas Matlang iti paborito ko edi nga philosopher niya. Isuti nang awatak no kasano di ay kunkunak edi misa no for example ket kasano nga naging body of Christ nagbal nga bagi ni Kristo. Di ay white nga hostia. Kuno kasalo nagbal nga blood, di ay arak ay chalice niya. So kaya ni Father Ariel nga explain diay niya. So di ay ina-explain mat lang di Professor Medi ni Father Adalbert Barut taga padi iti Tuguegarao niya Archdiocese of Tuguegarao. Ket gapo diay nga subject diay basta theodicy ba diya o no? Metaphysics. Basta kasay, kat taada dagiti metaphysics, ada iti theodicy, philo of religion, kasay, kat malagip ko, nga kasay iti nang explain da niya, nga iti may nga banag, kat ada iti substance na, kana ada iti accidents na, kunan ni St. Thomas din, Padre Ariel. Kat ti accident na kano, diay may nga banag, diay for example, diay hostia, kat diay kinapuraw na, kan diay kinacircle na, kasi ti example iti ti accidents na. Nung ti substance na, kat may isang ay niya, wheat niya, di ba wheat diay, may isang ano ti Ilocano ti wheat. Man basta diay kasla arena ko ma, kasi diay ti substance na. Iso nga no i-consecrate di apo padi di bread di hostia ket saan nga masukatan di accidents na nga kinapuraw na saan nga masukatan di kinarawn na ngam di substance na di laman na nga wheat uno di arena isuti masukatan di agbalin nga bagi ni Kristo isuti explanation ni teacher mi ken nagapumat lang at ti philosophy ni Saint Thomas Tazay. Kastamat jay wine ket ti accident na kadi kulay ng lang maroon kasi tapos jay taste na dagi ti accidents na yung di substance na ket siyempre jay grape wine ket iso ti masukatan nagbalin nga darano through jay ikonsagrar ni apo pa di babanti panakabalin di Espiritu Santo so jay matiti may isang in-explain na nawatak di nag-adalak iti philosophy di college di San Pablo. So adupay dagiti mobilente mga adalan baka dati nalagip mo Padre Ariel nga ko about iti ethics siguro baka dati malagip mo di acts of man di human act. Kasi nga banbanag. So di may isang nagmayat nga discussion niya no about iti ethics kat anya ti pangkunaam nga day inarami day nga tao kat moral moral ba o immoral mayat ba o nakaan niya kasi day so day ti pangbisan da no day takat ingagaran di intention natin may isang tao day inaramid na mismo kakasday so dagjay
Ada mati kasla factors. Talo dia malagi pong Father Ariel. Di kasla criteria no moral matlang the morality criteria of morality no pang-amam nga diket the intention no uray mayati intention mo, for example iti sugal ko for example mayati intention mo tumulong ka ng mga baka ngam de act mismo ket madi niya and circumstance niya sa ludyay the act itself, the intention, and the circumstance niya. So, ada circumstance na nga madita, maadik dagiti tatao for example iti sugal, kat saan nga agtrabaho apan dag sugsugal niya. So, kasi so nga di matlang timay sa nga maadali di philosophy kan metaphysics nga brother niya dati malagi ko kadagiti nga subject meta beyond physics pakag although AJ comment lang philosophy the discipleship stage kat adamat dagiti dadu mga kasla nga college mat lang di ruwar nga ada dagiti English adamat lang iti algebra kasi mat lang ti major lang kat ti philosophy is nga dagiti philosophy subjects about iti philo of religion tap na maawatan dagiti dadu mga pamatimet lang and then also about iti cosmology uno about iti nature kasi so kadamay na yun mo Father Ariel duduma regarding iti ko baka datiin share ni Father Sherwin before kayo nagrumbat Father awan iti laman lagit ko nga share nga ni Father Sherwin no makikitak gamin ni Father Sherwin mismo jay panagbiag na ngay kas may isang doktor iti philosophy kat kasla dati man iti nagsabalian na adangan di ko nato yung owning adangan di ko nato yung pinataraki ito may isang nag-eskwela iti philosophy so nga makikitak ni Father Sherwin kat kasla taraki pipan iso na pinataraki ang haan ni day sobraan nga taraki nga sakto lang nga pinataraki tapos outgoing iso na kaya kayang-kaya na piman amin nga nakisaw iti agsinabali nga klase kita tao so kaya siguro iti maitulong iti philosophy no minsan dahil ko nato yung itulong-tulungan na data yung mga amo saan lang nga iti bukod to yung bagi ngam lang nang rona pa iti yung kastamat lang iti sabali nga tao iso data dahil ko nato yung model to iti phenomenology na data yung minsan kat na makikita tayo iti may isang tao kada nga dagos ko nato iti panunod tayo nga kasto day to nga kasi iti panagbadbado na ibaloy man day to kasi niya nga kasi iti panag sasauna taga Mountain Province man day to nga kasi iti panagsasauna lastog man day to nagbabain man day to kasi nga iti phenomenology kung nanakot han mo nga i-judge day makikitam nga makitbi bayam nga dyan makikitam kat ipaam muna ibagi na kinta so nga no kasi kumaiti kababalin tayo kakabsat ket awan kumaiti kun tayo nga bias iti pada tayo nga tao ta syempre i-allow tayo day makikita tayo day kadwa tayo nga tao nga ipamamuda iti bagida kinya tayo iso nga sayan tayo kumang isuda nga i-judge ket very biblical mot di ay ta kuno ni Kristo ngorod ket no anya the measure you have given will be the measure given unto you kunana iso nga no kasi no ti panang no tikas tayo iti sabali nga tao ipalubos tayo nga ipamamuda iti bagida kinya tayo kastamat siguro iti kasi sa bali nga tattao kinya tayo tanda tayo nga i-judge tanda tayo nga ikan iti bias kam kitday ada iti ko na tayo nga panag-iinawat pino day siguro baga iti phenomenology nga we let the thing or we let the person reveal himself herself or itself siguro iti maitulong may nga kamamayatan nga maitulong iti philosophy nga advice di saan tayo nga agbalin nga judgmental ingkit di agbalin tayo nga manakaawat kasi mat lang iti makita tayo iti philosophy mat lang ni daytoy adati agnagan iti Martin Buber yun ni Immanuel Kant yung kunana I thou nga day makitam kuma iti langa ni Apo Dios ijay kasangsangom ug po nga adajay saying nga kunana Jesus in me loves the Jesus in you. Kutag pagsumot ti man di ko na tayo nga
ay daw. Ijay makita tayo iti rupa ni Apo Dios. Ijay tao nga makikita tayo. Isang ano kasi iti mapasamak kut na tayo the world will be a better place. Awan iti gurang-gura. Awan iti panagiinapa nang naruna iti agkakabsat. So kasgay. Hindi lang siguro Apo iti kas na mainayan ko. Okay, thank you very much dita sharing mo, Father Ariel. Hindi nalagip ko nga intro niya po rani idi dahil sa naijay may panggap iti idol kan icon, the difference between idol and icon kat dito nga inusar namat dagiti usaran tayo nga images iti simbaan kan kasta dagiti na tayo nga dagiti daduma nga mouse usar nga images ti outside the konray nga kwa so kunan piman ni apuran ni nga icon represent what is beyond, what is spiritual nga banag. So dagito yung images nga makikita iti simbahan, ni image ni Kristo, dagiti santo, but it represent what is beyond. Hindi hantay yung nga makita, hantay yung nakuan, kung na tayo nga na spiritual nga banag. Kung na tayo dagiti idol, dagito jay talaga nga human-made, iti imagination da. For example, nga inoramid na kat jay panag-aramid dagiti Israelita iti kuna tayo nga sinambaka nga Apo Diyos which is does not represent what is beyond. It also represent only their imagination or kuna tayo nga yakapanunutan nga inaramid nga mismo nga Apo Diyos. Kung kuna tayo nga dito icon nga dito kat talaga nga it represent what is beyond or iti hantay nga makita kat kastamat ito kuna tayo nga dati at kita nga malagip pa may panggapiti na adalmiti philosophy of knowledge kani apuran. Okay, salamat Brother Rene dita nga NB ngay mamat. So adu pay marumrumor dagiti na adal tayo din ya. So nagado ada dagiti philosophers nga mayat matiti panag byuda iti papaspasamak ti panagbiag nga pagadalan mat lang. Kasi ni classmate ko man ni Father Ronald Felix kat the thesis na idikat about kini Emmanuel Levinas about it the other kunana because seeing the face of God in the other hindi dadu mga tatao kasi mat lang halos parehas hindi bagbagan ni Father Ariel tatay so kay dapat di logic ide ko niya philosophy tapno di ko na natatay ni Father Ariel katapno at least nga ti panagpanpanut ko saan nga nagkilo-kilo tali logical niya pa nagpanpanunot And the lati panpanunot nga Pavlov's dog kuno rin siya. okay so di nga rod iti maadadal dagiti sinarians philosophy no do nagadupay ng narigat no pagsagaysan at least at lang ti background tayo no anya ti adadalan damat iday. So, kasi nakasaganan ni Father Ariel sa ide ko kanta ibingay tayo na especially para kadagiti teachers happy teachers day binget side sa matkit awan ti holiday dan sa matatay niya sa teachers day niya so congratulations and may God bless you more. Kung po makita nga eksakto dito pinili tayo nga kanta nga Pass It On. Pero dito ko, it only takes a spark. Agbaso pimandita, dagiti pictures tayo kung isudati ng third, iti spark, kadagiti pupils da, kadagiti students da. Kadagiti nga spark, agtultuloy. At kasi mat lang iti ko na tayo nga Christian life tayo, dati responsibilidad tayo magbalin na picture. Meron tayo, ginabunyagan tayo kot kuna na adanday talunga akong tayo kas. Di may sakat kas lamay sa nga prophet, nga agisuro. So kasday, shout out kadagiti teachers. Katagyaman kami iti amin nga sakripisyo yo. Da kayo morod iti ko na yung bayani. It only takes a spark to get the fire going, and soon all those around can warm up in its glowing. That
That's how it is with God's love. Once you've experienced it, you spread His love to everyone. You want to pass it on. What a lovely time in spring, when all the trees are budding, the birds begin to sing, the flowers start their blooming. That's how it is with God's love. Once you've experienced it, you want to sing. It smells like spring. You want to pass it on. I wish for you, my friend, this happiness that I've found. You can depend on Him. It matters not where you're bound. I'll shout it from the mountaintop. I want the world to know the love of God has come to me. I want to pass it on. I shout it from the mountaintop.